Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой, эфире я «Тха аргӀанара эздел» яха программа. Таханарча программе оаха дувцаргда боккхийча наьха лерхӀам, цар сий дар, уж лархӀар. Цу хьакъехьа йистхила хьоашалгӀа баьккхаб Хьоашалнаькъан Дауди, Муружнаькъан Ахьмади. Марша доагӀалда шо. Марша доагӀалда. Вай вӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда, тӀехьале беркате йолаш хилда. Дауд, вай массаза боккхий нах лоархӀаш, цар сий деш, цар гӀулакха отташ ма хиннадий, царца долаш дола гӀулакх чӀоагӀа лир лоархӀаш, вӀашкара цун гӀалатло ца ялийта гӀерташ, из хӀама массаза лардаьд. ХӀанз шуга хаьттача, из тахан вай, вайна тӀехьа тӀабоагӀаш болча зӀамагӀчар из дицлургдоацаш, из царна мерзалургдолаш, боккхийча нахаца ха яккхара иштта тӀера хургболаш, из гӀулакх царна хьалхадахар мел лоархӀам болаш гӀулакх хет. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. ХӀанз Ӏа белгалдаьккха долаш дола хаттар чӀоагӀа дезаш хаттар да, керттера хаттар да, вай къаман юкъе латташ да. Кагирхошта юкъе чӀоагӀа хьехам бе безаш, доаржаде дезаш, вай леладе дезаш хаттар да ер. Масалца гойта дезаш. Масалца гойта дезаш да. Из ший моттиг йолаш да. Масал малагӀа дар да цига хила дезаш дар. Ший вай динга хьежача, чӀоагӀа маьл болаш, лерхӀам болаш да воккхагӀчун лерхӀам бар. Цунга хьежар, цун гӀулакхага хьежар. ТӀаккха, къаьстта вай Ӏадаташкахьа леладеш, чӀоагӀа лерхӀаме долаш, ший гӀордаь хьадоагӀаш да. ВоккхагӀчун лерхӀам вай къаман юкъе ший бӀарчча къаьстта ӀойоагӀаш ткъовро я из. Вай Ӏадата ткъовро я из. ВоккхагӀчун лерхӀам бар хьал дукха, хьал гаьнарча хана денз хьа а йоагӀаш хӀама да. ВоккхагӀчунга лерхӀам бар ший-ший моттиг йолаш хӀама да из. Масала, воккхагӀчунца Ӏохар, йистхилар, ура латтар, шу тӀа вагӀар, дикан монт вахар, наькъа арабаьлча вахар-вар. Ший-ший моттигаш йолаш да из воккхагӀа леладар. Леладар а, цун лерхӀам бар а, иштта цхьацца масал доаладу аз, масала, наькъа араваьлча воккхагӀчун е аьрдагӀа, е аьттехьа хилар, дикан монт вахача Ӏо ца хар, нагахьа санна из гаргара вале, цун ший-ший моттиг йолаш. Бехке саг вале. Бехке саг вале, захал вале. Иштта хьагӀар хӀаманца ший-ший дувзаденна Ӏадаташ да вай, чӀоагӀа хоза долаш, чӀоагӀа лерхӀаме долаш, къаьстта вай къамага Дала цхьа совгӀата дайта долаш, иштта Ӏадаташ да. ТӀаккха уж Ӏадаташ цхьа хьа тӀайоагӀа тӀабоагӀаш болча вай кагирхошта, кхувш боагӀача кагийча наха вай масал дӀахьокхаш, вайга из доккхагӀчар, царна из гойта-гойташ вайгара хьаэца дезаш хӀама ма дий цар из. ТӀаккха вай иштта леладеш хилча, царна цхьа масал хургдар, цар хьаэцаргда аьнна хет сона. ЦӀагӀа массанахьа вай из деш хилча, тӀаккха къаьстта хӀанз укх мо метте вай из дувцаш хилча, ишколе хьоадеш хилча, иштта из гӀулакх тӀехьа дусаргдац аьнна хет. ТӀаккха мел хьежача метте хоза хӀама, дика хӀама, из боккхий нах вай лоархӀаш хилар вай дӀагойташ хилча, кхычахьа хьежа бац-кх зӀамагӀбараш? Хьежа бац, тӀаккха цу кагирхоша шоай ханара болаш болча кагийча нахагара масал чӀоагӀа эц цар. ТӀаккха дукхагӀа бола уж мо кагий нах вай хилча, иштта дика дӀа-хьа даржа из гӀулакх. ТӀаккха вай хӀанз цхьацца иштта моттигаш а, уж мо Ӏадаташ Ӏомадеш а хӀанз дагадехадар сона. Иштта хьайча дика хургдар. Масала, цхьа курсаш оале, иштта Ӏомадеш а, е книжкаш арадаьха дале, цхьацца иштта болх моттиг. Да, Шолжа я ма вай из ишкол, цу гӀулакха хьайийлла ишколе, Ӏадата ишкол яхаш я из. Дика ишкол яр из, дика хьехархой чу болаш. Хьа районе хилча? Хьа районе, уж мо моттигаш дукхагӀа мел хул дика яй бадар аьлча. Ахьмад, миччахьа ший нийсвенна вале, воккхагӀа вола саг шийх хьакхийттача, воккхагӀа аьлча, 10 шу, 15 шу воккхагӀа хилча, дикка воккхагӀа ма вий саг. Цун юхь еш, цун сий деш, товр вай ма аллара, из вайх доаллаш ма дий, кӀоарга овла болаш, вай даьшкара хьадоагӀаш да. Тахан вайга хьакхаьча да, тахан вай леладеш да дукха болча наха. ТӀаккха малагӀа саг хьакхийттача воккхагӀа вола, даь-да мо из лархӀа, цун эшаш хӀама дале, цунна гӀо деш, хӀанз тахан машенаш ма йий, дӀавугаш, тӀорми бале, цунга еза хӀама яле, из дӀахьош, эггара керттера хоза велавенна йистхилар, цу тайпара долаш да хӀамаш, даиман гойташ, даиман из хӀама сомадоахаш хила деза вай. Дауда ма аллара, вай къама юкъе вай хоза гӀулакхаш, Ӏадаташ, вай мел долаш дола дика хӀамаш, цу боккхийча наха вайна хьалхадоахаш, цар вайга хьадувцаш, вай тахан схьайца, вай леладеш да тахан. ТӀаккха вайна ма харра, хьоалчагӀа дале, саг веннача моттиге яле, ший-ший оагӀорахьа цар хьашташ кхоачашдеш, царна фу эш хьожаш, царга хаттар деш, цар магар хоатташ, иштта болх дӀахьош, царца цхьана вӀаштӀехьа ма доалла дукхагӀа царгара хьаэца хьожаш, вай къаман царгара хьаийца хоза гӀулакх, Ӏадат, вайна ца ховш дукха хӀамаш ма дий. Уж хӀамаш вай леладеш, тӀехьа тӀабоагӀачарна дӀахьехадолаш, иштта болх бе беза хет сона. Тахан вайна хайча, воккхача сага лерхӀам чӀоагӀа боккха ба, цу къама дахьаш бола пайда вайна боккха ба, хӀана аьлча, кӀоарга хьаькъал долаш, дуккха хӀамаш бӀаргадайна, дуккха хӀама вайга дӀахьалхадаккха йиш йолаш, вай гӀалаташ дергдоацаш наха юкъе. Иштта цу хӀамах лоравеш, хьехар дергдолаш, ши-кхаь деша царна кӀоарга маӀан долаш, иштта хӀама оалаш нах ба вай боккхий нах. Тахан боккхий нах бӀаргабайча мел дика хет. Цар бувцаш бола мотт мишта хоза ба. Цар оалаш дола дош мел чам болаш оал цар. Мел хоза да цар шоашта юкъе леладеш дола гӀулакх. Чулоацам боккха болаш. Цхьан метте беха боацаш, цхьан метте эсала баьнна боацаш, шоай ха яккха хьабаьхка нах ба вай боккхий нах. Тахан вайна хой, йоккха ганз я-кх из тахан. Царгара хьаэца дукха да-кх вай тахан. Цудухьа хӀанз Дауда нийса аьлар из. Ший ханнарча саго леладеш дола хӀама хьаэца дикагӀа. Бакъда из, тахан вайна гуш да, укхо ер леладеш хилча, Даьла, аз иштта леладе деза аьнна хет. Цудухьа вайна юкъе из хӀама дӀа-хьа доаржаде деза, боккхача сага, цу воккхача сага зерат дар. Цунга фу эш, мел эш хьажар. Царца цхьана иштта вай дукхагӀа ха мел йоаккха, дукхагӀа дика хӀамаш хьаэцаргда аьнна хет сона вай, вай къаман хӀама тоадаларе, вай къаман хӀама дикача оагӀорахьа тӀехьадаларе. Из мо дола хӀамаш да. Цудухьа вай алар долаш дац из леладе деза аьнна, вай дӀахьокха дезаш да-кх из. Вай дешаца, вай гӀулакхаца, вай хӀанз яхача тайпара машенаца цхьана воккхача сага хьона дӀаводаш бӀаргавайча, хьатӀакхоаве вугвеш дӀавугар, тахан цунна еза хӀама хьалъайеш, да, цунах болх беш хьона бӀаргавайча, дӀатӀаваха цунна фу гӀо де деза, фу эшам ба цунна. Иштта хӀамаш, вайна тахан из хӀама дӀа-хьа мел даьржа, из хӀама вай дукхагӀа мел леладу вай къама, хӀанз дукха хӀамаш ма дий вайна тахан хьадаьнна, керда хӀамаш. Цхьадола хӀамаш зе деш да, цхьадола хӀамаш пайда беш да. Из хӀама зене хургдац вайна, вай пайда хьабалар мара. Иштта болх бе беза аьнна хет сона. Ахьмад, саг къона хилча, ваха а ва чам хул, хилац Дауда. Да, хул. Из мел чӀоагӀа хьайна чам бале а, боккхий нах тахан ба, кхоана бац. ДукхагӀа царца ха яккхара, дукхагӀа царгара пайда хьаэцара, дукхагӀа царга хаттараш дӀа а телаш, хьалха хинна хӀамаш, цар вахара никъ Ӏомабе гӀерташ хилча саг, шийна тӀехьа цхьа къахьегаш хилча, дикагӀа аьттув хургбарий вай массане. Эггара хьалхагӀа моллагӀа волча саго шийна кхетаде деза цхьа хӀама. Нагахьа санна Дала ха гаьна йоаккхе, шийга из хьал хьакхоачаргдолга. Къавала везаш хилар, я? Къавала везар. Масала, вайна хӀанз 40 шерал дехьабаьнна нах бий, уж боккхийча наха дукха дика хьож. Уж болча баха гӀерт, царга хьажа гӀерт, хӀана аьлча, из ха гаьна йоацаш, шийга из хьакхоачаргйолга ха а ховш, чӀоагӀа лерхӀам бу цар аьле. Ший дӀагарга гӀертане. ТӀаккха вай, масала, къоначар из ха вайга из хьакхоачаргйолга, вайна из лерхӀам беза болга, из деррига хӀама вай хьакхетадича, дукха цунах къахьега дог доагӀаргда вай, дукха цу хӀамашта терко е, лерхӀам бе безам хургба сага. Уж хӀамаш дагадоахкаш, нагахьа санна вай хӀама Ӏомаде гӀерташ, хӀама леладе гӀерташ. ХӀанз масала, аз айса цхьацца хӀамаш, хӀанз керда хӀама, цу лерхӀамгахьара сайна хьахезача, чӀоагӀа тамаш е еш, чӀоагӀа вӀаштӀехьа Ӏадат да-кх ер аьнна, хьона хетаргдолча тайпара хӀама хьахоз. Вай Ӏадаташ мишта да, хӀара дийнахьа Ӏомадича, Ӏомадаь варгвоацаш, чӀоагӀа даьржа, чӀоагӀа дукха Ӏадаташ да вай. ХьалхагӀа-м геттара чӀоагӀа дукха хиннад уж, тӀехьарча хана вайна цхьаццадараш диц а деннад. Хьо цунга, цун хӀама Ӏа терко е хьо волавелча, цунца безам хьа а хиле, чам хул цунца хьани. ТӀаккха иштта из хӀама Ӏомадара тӀехьа варгва аьнна хет сона саг иштта хилча. Из хӀара Ӏадат дӀахьоийцача, хана йоахал зе-зийна, летта-летта, харцахьа дар, бакъахьа дар, мегаргдар, доацар, тахка-тахка. Цхьан дийнахьа аре-ара дагадеха ма дий уж. Уж Ӏадаташ мишта да, хӀанз къаьстта вай гӀалгӀай къаман хӀама мишта да, цхьацца белгалонца, цхьацца хӀамаца дувзаденна да вай хӀама. Масала, случай да-кх эрсий меттала аьлча. Цу тӀара хьадоагӀаш да вай хӀама. Хинна хӀама. Хинна хӀама да-кх из. ТӀаккха вай фу ду, масала, моллагӀа хӀама хинначул тӀехьагӀа цигача шоай дӀаоттадеш, иштта ший хьал дукха хана денз царна ший, Ӏа яхаш тӀа латта-латта, теркам баь, иштта Ӏооттадаь хӀамаш да уж. ТӀаккха саг вахача ханахьа цу сага духьал отташ, цунна, цу сага кхета а кхеташ, иштта хӀама да из, тӀаккха цунна из накъадаргдолаш, иштта хул вай Ӏадаташ, масала. ТӀаккха цудухьа уж хайча, уж дайзача дика хургда аьнна хетар сона. Ахтах хургдар сага шийна. Баркал. Леладеш. Да, вот, Ахьмад, вай эггара дукха вӀашагӀкхеташ йола моттиг я-кх вай мало гаргара саг хьатӀавоагӀаш, хьоалчагӀа деш йола моттиг. Саг йодаш дале, саг йоагӀаш дале, тӀаккха саг кхалхача из данзамаш доагӀаш ма дий, нах багӀаш ма дий. Цига вай къаман Ӏадат, гӀулакх, шутар эздел, моаршал хаттар, кхы дӀахо хӀама мел дар цига Ӏомадеш да вай. ХӀанз интернет юкъеяларца, из дикан тӀа, вон тӀа вай латташ дола хӀама, из гӀулакх дукха дӀахьекхача, дукха хьатӀадоаккхаш, шута гӀулакх мишта де деза, магӀа ваккха везар малагӀа ва, гӀулакх де дӀаоттавар малагӀа ва, уж хӀамаш ца ховш дукха хургбий кагий нах. Из хьа а хьокхаш, дӀакхайкадича, дукха дикагӀа хьона пайдане хургдецарий вайна. Цу интернета чухула дукха вай йоазонхоша шоай леладаь хӀама, тахан вай къаман юкъе диса деза аьнна хӀама, дӀадаьнна дийна де деза аьнна хӀама ӀотӀаязъеш, цхьацца видеош йоах. Цар хьадувц вайга, вай дай мишта баьхаб, цар вахар мишта хиннад, царна юкъе шоайла юкъе леладаь эздел, цхьацца нийсденнача метте фу де деза, хӀанз хьоалчагӀа аьлар вай, хьоалчагӀа мала магӀа ваккха веза, боккхий нах дукха бий, цу боккхийча наха юкъера мала къоаставе веза, тхьамада мала хила веза, цхьацца дукха-дукха хӀамаш да-кх вайна кагирхошта ца ховш. Из мо долаш дола хӀама дувцаш хилча, бӀаргагуш хилча, кхетадовлача тайпара из хӀама дӀахьалхадоахаш хилча, шийна чам болчо хьаэц из хӀама. А из доацаш хилча хала да, цхьаккха тайпа из доацаш хилча. Тахан книжкаш ца дешаш дукха ба вай нах. Книжкаш дешаш кӀезигагӀа баьннаб. Халха книжка тӀа баьгӀа бале, хӀанз интернета чу багӀа, цхьацца кхы-кхы моттигаш дукхагӀа бӀеха хӀама хул цу чу. ТӀаккха цу хьакъагӀа вай дукхагӀа из хӀама леладеш, дикадар котдергдолаш. Из хӀама леладеш, да, хӀанз Ӏа алар, из дикадар хӀама котдергдолаш тайпа, цунга хьожа-хьожаш, из хьаэцаш, вай дӀа-хьа доаржадеш хилча, наха леладе болалу из хӀама. ХӀана аьлча, массахана бӀаргагур хьаэц саго. ТӀаккха водар бӀаргагуш хилча, во хила долалу хӀама, дикадар, хьо массанахьа дикадар мара ца гуш хилча, сага дог цӀена хул, цо леладеш дола гӀулакхаш цӀена хул цун. Из дӀа мел вахача, дикача, хозача оагӀорахьа мара хӀама дӀадерзац. Цудухьа аз фу аргдар, къаьстта вай кагирхой, дукхагӀа багӀараш, телевизорга хьежаш, интернета чу багӀаш, иштта болх дӀахьу цар, иштта ха йоаккх цар, дукхагӀа йоаккхаш йола ха. Зене, пайдане йоаккх цар шоашта хургда, да хилба из, вай гӀулакх хилда из, хьаэцаш дола хӀама чу-чура эц. Цудухьа аз фу аргдар, хӀанз вай укх телевидене, хӀанз иштта вай вӀашагӀкхийтта вай из дувцаш тайпа, дукха моттигаш яр из дувца йиш йолаш, дийцад аьнна новкъа доацаш, из хӀама вайна дувца хьаькъал долаш, кӀоарга дӀахьалхадаккха йиш йолаш нах ба вай. Цудухьа иштта дича сона дикагӀа хетар из хилча бакъдар. Дала хийла, зӀамсаг хул-кх, да, ахча долаш ва саг, масала, цхьа таро, рузкъа долаш ва, цох хьогаш хул, сога далар из, аьле. МалагӀа цхьа дарже вахав, балха тӀа аьттув баьннаб цун, е дикагӀа метте деша вахав из, цох хьогаш хул. Из дика хӀама да, деша гӀертар дика хӀама да. ХӀаьта цӀаккха, боккхийча наха оалаш хезад сона, цӀаккха тишларгдоацар гӀулакх да аьле. ГӀулакх, эздел. Из вайнаьха аьлча а, эздел лакхера кеп я оалаш да. ХӀанз цох хьагара тара, цу ахча, рузкъа хьагара тара, даржа хьагара тара, укх хозача гӀулакха. Ма дика зӀамсаг ва из, да вар. Ма Далла мутӀахьа волаш саг ва из. Шийгара ма хоза гӀулакхаш гойташ саг ва из. Ма хоза йистхилар хоза Ӏойовлаш саг ва из, аьнна. Цох хьагар цу вокхал лакхагӀа латтаде дезий. Из хӀанз яхаш дола хӀама дика хет сона, Ӏа из хьабелгалдаьккха. Из цох хьагар, из хӀама хьона массаза ахча-м ший ха йолаш да, долаш доацаш, рузкъа. А рузкъа дар мара хьатӀадоагӀац. Да, рузкъа дар мара хьатӀадоагӀац. Дала хьаденнар мара сагага хила бокъо яц, бакъдар аьлча. Вай бусалба динах тешаш дар. Из хӀама, из Ӏомадаь хӀама хьо венна дӀаваллалца, хьо накъадаргдолаш, хьоца хургдолаш, тӀехьара хьо волча, хьона цунах маьл хургболаш, Дала хьо лакха лерхӀаме оттавергволаш къематдийнахьа иштта моттиг я из, хӀана аьлча, Дала аьннад йоах, пайхамара аьннад йоах, صلى الله عليه وسلم, хоза гӀулакх ах денна да шоана. ТӀаккха иштта лерхӀаме долаш да из хоза гӀулакх. Из Ӏомадаь саг, цунна цхьаккха зе да дац. ХӀанз укхаза вай вӀашагӀкхийтта долаш цхьацца хӀамаш белгалдоахадар аз. ХӀанз Дала иштта цхьа совгӀат даь, со хьалхагӀа, хӀанз вац со воккха, зӀамагӀа волча хана, иштта эздий боккхийча наха иштта гӀулакх де аьттув баьнна хиннаб са, царна гӀулакха латта. ТӀаккха дунен чӀоагӀа хьалха боккхийча наха из бехк баккхар. ХӀанз вай кагирхоша из бехк шийх, бехк баккхар цхьа во хӀама лоархӀ цар цунах. А из чӀоагӀа кӀоарга маӀан чудоагӀаш хӀама да бехк баккхар, саг нийслургволаш хӀама да из, сага хьокхам беш хӀама да из. Цунах эгӀазваха везаш, иштта хӀама лоархӀаш дац. Масала, тӀехьленна хӀама да-кх цо хьадоагӀа. Из бехк баккхар ший чӀоагӀа хӀама, лерхӀаме хӀама да. Из бехк кхетабаь, цу бехкаца ший хӀама хьатоадар, из зӀамсага, къонача сага чӀоагӀа лерхӀаме хӀама да. Цунна цу духьа, цу мо хӀамашца инкарло ца еш, эздий деза кагирхоша. Масала, хӀанз вай тӀехьарча хана гу, шутара хӀама юхадаьннад, масала, гӀулакхаш а да-кх, шутара гӀулакхаш, кхыдола дукха гӀулакхаш юхадаьннад. Масал доаладергда аз, хӀанз шута вагӀар, дами хьачубар, пхьегӀа хьаэцар, корта, устагӀа корта Ӏобиллар. Цхьацца дукха, цхьацца долаш дола хоза гӀулакхаш да уж. КӀезига дукха. Эшам хиннаб. Эшам хиннаб, тӀаккха. ХӀанз, масала, со кагирхошца вагӀаш, даже, масала, тхол зӀамагӀа бола кагий нах нийсбелча, оаха иштта хьехам беш, кӀезига бехк боаккхаш, оаха иштта хӀама дича, кагийча наха мегаргда аьле, тӀехьагӀа иштта нийса хьаде гӀерташ хул аьле, аз тӀаккха вай цу кагирхоша кхетабе болча тайпара, цар дӀаэца болча тайпара кӀезига вай бехк баьккхача, хьехам бича, царна иштта цу тӀа гӀолла да, царна дика хургда аьнна хет сона. Из моттиг, из цар хӀама хьаэца дезаш йола моттиг. Цудухьа Дала аьттув боаккхалба вай хӀама хьаэца, хӀама довза, из гӀулакхаш, хоза гӀулакхаш леладе. Веза хинна волча АллахӀа аьттув боаккхалба. Даьла раьза хилва, Ахьмад, вай хоза гӀулакх гайтадар аьнна, эзделца хиннадар аьнна, вайгара гӀо эшаш венача сага цун оагӀув биллабар аьнна, гӀулакх, кӀезига ший хӀама кӀалдита мара, наьха гӀулакх деларгдац оалаш да-кх вай. Хьо волча гӀулакх де вена саг, нагахьа санна цун гӀулакх сагота дале, цун гӀулакха ваха Ӏа гӀо даьдар аьнна, хьа мах айбалар мара, зӀамсаг эшадала хӀама дий цох. Вайна ма харра, ший бусалба вешийна новкъостал дар декхарий лоархӀаш хӀама да, боккха маьл болаш хӀама да, цун бала дӀабайбар, цун гӀо эшача хана, цун гӀонча хана, цун новкъостал дар доккха дакъа да из бусалба дина чу. Вай мел даха, вай къама юкъе из хӀама даьллад, тхьовра вай боккхий нах Сибрех Ӏобугача хана вайна хьадийцачох ховш ма дий. Юхе йиса йолаш йола сискал, из Ӏоотташ, из хьаьша хьатӀаэцаш ца бохаш, шоайла гӀо-новкъостал деш, цӀагӀара наьха ва аьнна доацаш, цхьан цӀагӀара санна нах, иштта шоайла барт болаш дӀабахаб уж. Цудухьа хийла рузкъаца саг толхалар аьнна, вайна юкъе из хӀама дӀадаккха йиш йолаш дац. ВӀашта ма доалла, КӀезига долаш дола хӀаман, доккха долаш дола хӀаман, даггара гӀо деш, фу эш а хьожаш, Даьллахь, хӀанз вайна тахан хозаш да-кх из, цхьанне цӀи яьккхе, хьанехк оал, иштта гӀулакха чӀоагӀа, кхы йолаш саг ва из, хьона гӀулакх ца деш дӀаводац из, аьле, иштта нах хул вайна, цхьабола нах хул вайна. Белгалболаш. Наха гӀо де гӀерташ, иштта уж дунен тӀа йоаккхаш йоах, иштта яккха гӀерташ нах хул вайна. ТӀаккха, аз доаккхал ду цу сага, ховр Даьла ма вий, саг бӀаргавайча, цунца цхьана цхьа яхь хила еза цу моча нахаца цхьана. Из хоза гӀулакх хьадаргахьа, из шийна маьл баккхаргахьа, халхавала гӀерташ хул саг. Цу Даьла къахетамца цхьана, иштта ший ялсмалца цхьана пайда бу цо. Цудухьа аз тхьовра хьалха аьннача тайпара, сага эшам хилац цунна. Тахан вайна из хете, ахчаца а, бохчаца а, ха йоайярца а вай из хӀама, гӀо деш йола ха иштта дӀайодар аьнна, Кхоана бусалба нах ма дий вай, Даьлах тийша. Кхоана къематдийнахьа вайна маьл болаш хӀама да из. Тахан хьа тӀехьенна а, хьа даьннанна а цар сий хьалдоаккхаш хӀама да из. Массадолча оагӀорахьа саг хилар да из. ХӀанз Дауд ма аллара, из бехк баккхар яхаш дола хӀама, тахан, Дала гешт долда, са даь-дас хьалдоаккхаш, тахан дийна са даь-нана, цо хьалдоаккхаш, бехк боаккхаш, хоза дош оалаш, иштта хьалдоаккхаш. Фу даьд бехк баьккхаб аьнна тахан хоза, тӀехьа хьона ховргда-кх из, бехк ца баьккхача, Ӏа хьаэцаргдац из хӀама. Тахан хоза дош аьнна тӀа саг кхувслуц цхьавар. Иштта вайна бӀаргагуш, вай хьалеладеш, тахан боккхий нах Ӏохайшаца, цу истола тӀа ца кхалдур, цига иштта дӀагуш ца ваккхар ший, воккхагӀа саг хьачуваьлча нийса ура этта латтар Ӏа ца ховш, жисти бала цар гӀулакхага хьожаш, жистера дӀа ца воалаш цу истола тӀа. Царга хоза йистхилаш, цар магар хоатташ, иштта из хӀама хила деза-кх вай. Цудухьа эшам бац боккха пайда мара. Хьона а, наха а, къама а. Дауд, Ахьмад, шоана хьадаккхара, дакъа лацара Даьла раьза хилва. Вай къаман хӀама лораде, хозал дола Ӏадаташ доаржаде, уж диц ца далийта, уж зӀамагӀчарга дӀакхайкаде, вай массане Дала аьттув боаккхалба. Амин. Шоана Даьла раьза хилва. Даьла раьза хилва, баркал. Даьла раьза хилва хьона, Адам. Мехкахой, цу тӀа ерзаю программа. Шоана баркал тхоца хилара, ладувгӀара. Ӏадика хийла шун.